Tá gach animacal sa Ghaeilge Firinscneach nó baininscneach. Tá eolas faoi inscne animacal le fáil san oclár agus ar an suíomh gréasán breis.foghlaim.ie dar nói, ach tá sé tábhachtach a bheith an inscne na bhacail is coitianta a aithins. Seo riont tróracha generalta. Má chríochnaíonn animacal a fada n, IADH nó ADH, I fada AL, IO, IU fada nó U fada, U fada N, U fada S, bíonn sé Firinscneach. Má chríochnaíonn animacal I fada IR agus garim i gceist, bíonn sé Firinscneach chomá. Tá na tíre agus na hebhnacha baininscneach san chud is smú, agus tá na teangacha baininscneach freisin, seachas béarla. Chomá lei sin, má chríochnaíonn focail a fada ID, I fada L nó I fada L, ILT, a fada INT, IRT nó IRT, a fada IL nó a fada IL, ILT, IP, IRM, U fada IL, U fada INT, bíonn sé baininscneach. Má chríochnaíonn focail I fada OCHT nó I fada OCHT, agus má bhíonn níos mó ná sile amháinán, bíonn sé baininscneach. Nílann seo a cúpla leds úsáideach. Má bhíonn tú an amhras faoi inscne animacal agus tú á scríobh, breanna san oclár nó té go breis.foghlaim.ie. Tá tuile tróracha maidir le hinscne animacal a aithins le fáil in Grammatical gan stró freisin. Tá an leabhar sin ar díal ar siúpa.ie agus is féidir chlárú gon leagan ar líne ar an suíomh riomholamarangana.com. Inis duine cleachta beg ar bhfuil fólama ad san íseánse. Ó bhfuil na focail seo Firinscneach nó baininscneach. Filiocht. Baininscneach. Garán. Firinscneach. Leiscéal. Firinscneach. Etalt. Baininscneach. Forum. Baininscneach. Síntús. Firinscneach. Béarla. Firinscneach. Cóp. Baininscneach. Éire. Baininscneach. Botún. Firinscneach. Canál. Baininscneach. Leibhéal. Firinscneach. Tró. Firinscneach. Síniú. Firinscneach. Ócáid. Baininscneach. Canúnt. Baininscneach. Súl. Baininscneach. Cleachta. Firinscneach.